Guys, tell me what you think. Tell me what you think. Please, guys, tell me what you think. Don't mind my voice. So, hey, when it comes to singing, I have horrible voice. My voice not good at all when it comes to voice, so don't mind me. Guys, Yo Yo Yo, you supposed to dey apologize to your senior brother for lying to your senior brother. You supposed to let your senior brother know say that company no be you get am. E come be say na now your senior brother dey find out. E get some men o. E get some men. Una know say for my video, if you dey follow me and you dey listen to my video, if I dey make a video about you, I dey always dey bring other people matter put. I dey like to dey bring other story put so that we go dey learn. So as I hear am, I watch am, I go like to, you know, throw am in inside my video. It's not only Yo Yo Yo, let's be honest. E get men wey e be say dem sabi spoil their wife for their family. Yes. Dem dey like that. Dem know how to spoil their wife to their family. Now, the husband people, dem no come like the woman. The woman come dey surprise say, "Ah, my husband love me. Wetin I do this family? I'm nice to them. Why are they not liking me?" Na your husband o. Na your husband dey paint you black to them. Na your husband dey spoil you. You know your husband, why your husband dey spoil you? Your husband dey spoil you so that dem no go dey support in case if you come catch am catch woman, especially those men wey dey get double life. Na dem dey do that thing. E get some men dey sabi spoil their wife for their family. Dem plenty. It's not only Yo Yo Yo. So make una no think say only Yo Yo Yo. Like wetin happen now, make I go knack una the story. In case if you never hear am before, let me just repeat it again. I'm sure for the media, una go don hear wetin dey happen for quite some time now. E dey everywhere for IG about Yo control his wife company and lying to his senior brother say na him get am. Okay, then later information come reach where his wife dey. The legal team come take action. When the legal team take action, they come close the company. Then now the main owner of the company is May. But Yo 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 did not tell the senior brother say na May get am. He say na him get am. He dey give his brother to manage. So when the secret come leak today, wey we come know say yes, na May na him get am. When the legal team take action to close the company against whatever they dey do, okay? Now, something else come happen when I talk for my previous video. Something else happen. Wetin be that thing wey happen? The thing wey happen be say, na this I dey call bosha. Na make we dey call am otogetore. Before we go enter inside this main matter, make I first greet my wonderful and amazing people. Una too much. You all are gorgeous. According to Irish people, they say gorgeous. Abeg, if you dey new to this YouTube channel, Ada Universe, you never subscribe, quickly smash and hit the button wey say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Or you dey watch me for Facebook and the same, you never press button wey say follow. Abeg, follow me, hit the button wey say follow, and support me for my channel wey dey call Angela G Smith TV. Na me get am. We dey carry ogbonge and latest news because the news plenty for here. So I no go fit dey bring everything come Ada Universe. So sometimes I go transfer some put for Angela G Smith TV on YouTube, Angela G Smith TV on Facebook page as well. Different news now we dey carry for here and here, no be the same. So join me there, you know, you go see, you go like more story. So wetin I dey try talk now be say if you never put on your notification bell, put on notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people see am. Make una follow me dey share my video. Make una dey like. If you wan share this video, no look back. Share am woto woto. So my people, my people, as I talk just now, our beautiful Queen May is a wonderful woman. Like, people learn from her. I never see this kind of woman before. She quiet, like she just keep quiet, and she know what she's doing. She know everything that she's doing. She just kept quiet. She dey do her own illegal thing with take action. She no dey shout. There's no need to make noise. She don't have time for that. She don't get time to make noise. She do am underground. Yes. She knack am bumper to bumper. She give am to them woto woto. She give am the way they deserve. Instead of Yo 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 for dey beg, Yo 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 supposed to dey beg his elder brother Leo. Supposed to beg am for the lie wey he lie to am. Because Leo now went to go and tell Lincoln, said, "Hey, see wetin dey happen o. Inside that company wey we dey run, Yo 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 do something wey everybody no know." That because like, wetin be that? He said Yo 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 open a private account. Why will Yo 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 open a private account inside company wey you no get, wey una dey manage? So that one come tell Lincoln. Lincoln come say, come call the brother, say, ah, why you dey? Instead of him to dey beg them, he begin shout, "Don't try me. It's my wife. Don't do this. Lincoln, don't put mouth right from time. I know say you have been supporting May. If May do bad, you support her. If you do good, you support her. You dey support my wife against your own brother. You supposed to stand for your brother. Nothing will not rant, rant, rant. He rant everywhere. Talk what he want talk. He curse them up and down. Now Lincoln come say, if you not change, I go tell May. As me and una dey talk so, May don hear the information. He don hear in the information. It's against the company policy for May, or sorry, it's against the company policy for you go open private account without this woman knowing about the company. It's not wrong. You're not supposed to dey divert money. The money wey they sell for that company is supposed to dey go to the company account. They call it business account. All business wey you open and register has business account. Anything wey una do, wey dey come out for, they supposed to dey go into business account, not private account. But because this man get agenda, he dey carry money, dey go dey give Akpakpenugu bag of rice with the family, of course. So you no go fit dey withdraw money for business account, because if you take anything for joint business account, everybody will see what is out there. So now, he come dey do mago mago, wayo wayo, bri, bri, bri. Una know am na. He come dey do all those things, dey play like say him dey smart. You no know say every day for the thief, one day for the owner. So as me and una dey talk so, the wuru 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 don fail. As we dey talk right now, and very right now, and very right there, be say May don hear. How May take hear? Na him brother. Dem no dey fear am again o. You see that rant thing when he rant, "I will do this one, support your brother, not support your brother. You supposed to be there for me. You supposed to be supporting me. You supposed to be that." He don rant, talk, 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 finish. The brother come say, "Don't worry." The Lincoln come still tell May. Na him May come tell am say, "Don't worry, my legal team will take the action. They will do the wetin they supposed to do because he not supposed." Una see this woman, he dey pull out everything wey dey Yo-Yo hand, small, small. Barely 2 months wey the pikin take kpai, he don run go bush. He don enter movie location. He no fit stay hungry na good, you know. Man must work, man must survive. He no fit bear am because he doesn't have extra income. He got no money coming up. He don got it down. He no get shishi. Let's be honest here. He no dey. Shishi onworo. Na him dey go tell that one wey the papa hear say our beautiful Queen May don hear am. Hey! He say, "Wolo, who did this to me? Oh, why una tell am now?" He dey try to make peace for the house. He dey try to call May now to make peace with May. Why are you making peace with May? I will tell you. Why are you making peace with May? I go tell una. You no know. Because of property and wealth. Na me wan tell una. Because of property and wealth. Na im make I see say e dey do wetin? E dey do wetin? E dey make peace, begin dey call order, order, order. E dey call things to order. Na wetin e dey do be that. E don dey find how e go take settle all the whole matter wey e no settle since. E don dey find how e go take settle matter wey e no settle since. Na im some people go say, "Is it not too late? Is it not too late now to do this? E never late to settle this matter. When you suppose to settle this matter, you no settle am. As this thing suppose to, as this thing just dey come for the first time, I don't know. This man love this his last born, eh? He no see anything wrong with whatever he do. Let's be honest here. He love this his son sotey he no wan see anything wey this his last born dey do. He no wan see am o. He no notice am o. If anybody do wetin Yo-Yo dey do wrong, if Yo-Yo do am right, why some father dey love some children pass some? Because the way this our grandfather dey love Yo-Yo, the love is just too much o. E too much. Like, people just see dey surprise, say, "Okay, what is going on here? What is happening here? Why did this grandfather love this his son too much?" So now, as e be say the thing don backfire now against his son, wetin he come dey do now? I go tell una. Wetin he come dey do now na to call May to order, to try to settle with May, to make her understand. He's still your husband. You have to respect him. You have to leave the shop. You have to leave the company. You don't need to pull off everything. Na wetin oga dey try to do right now be that. They wan try to beg May into it. But una know May now. May is not working alone. She have an illegal team that's working with her. She have special adviser, people wey dey talk to her say, "No, this is how to do." If na only May, May have soft mind. May for don forgive them since. Okay, after all, just being in the bush there, dey for Asaba bush or wherever bush una dey waka for location. I don't want to see you guys. You guys just do your things there. Let me dey here with my children. May go do am, but it's not safe for May because Yo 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 still dey under spell. If May go accept wetin grandfather dey beg am, leave the company, leave this one, leave that one. Now, if he go accept now, because of Akpakpo Enugu Bag of Rice, he's still using charm on Yo Yo Yo. Yo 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 fit carry something go put for that house. So I no go advise May now to allow Yo Yo to near there at all. No matter wetin grandfather beg, no matter wetin grandfather do, I go advise am to just give that man chance for now. Just finish for herself first. You know, cleaning, prayer, the true fasting and all those things. Let them go and cure that guy. That guy is not cured. And for Yo Yo Yo, make I still play the message wey be say their colleague sent to